laikha, onek party khlai laikha, onek songothon khlai laikha, hamkrai, dopha hamkraini bagwi kwbangma songothon khlai laikha, mungsa phano bad kwrwi khana. A hoite Z jora, ABCD, A to Z, joto tongmani jotono khlai laikha. Hai phano Tiprasa dopha bwswk thansa wngkha. Abo porinoti nukjagwi thango, bini porinam nukjagwi thango. Chini Tiprasa dopha thansa wngthok sabo naiya tongkha, jotono naio. Kintu nwng sade saka, chini Tipra dophani thansa hwnwi. Are thansa shobdo to unity, oiko. A unity hai khe ba oiko, abo jekunu dophani bagwi wngmano. Puila jati, ulo party. Puila jati, bo jati, Tiprasa jati, Bangali jati, Mizo jati, Naga jati, kono clear kata kwrwi. Ang kok saka, XYZ kok saka, Raja kok saka, hwnkhe uansukha, abo puila jati, Tiprasa dophani bagwi wngkha na. Tiprasa naro bo thangwi sayo, "Oi, puila jati do." Wansani aro thangbo, "Oi, puila jati do." Nagani aro thang sayo, Mizoni aro thang sayo, Manipurni aro thang sayo, joto jagani puila jati. Je kono jati, je kono borokni bagwino puila jati ba meaningful. Abo je Tiprasa jatini bagwino puila jati wngkha na, abono se nwng bekha khaina nangnai. Ulo party do, bwsa saka ulo Tiprasa party, haya, ulo bo party, Congress party. Ulo bo party, Congress party, Subal Bhumik, West District o, hai khe ba West do, West Constituency MP seat o bwchakha, burung burung rwlaikha, Congress o, puila jati, ulo party, abo bwchak sakha, puila Tiprasa jati bo kwrwi, jekunu jati, wansa Tiprasa jati, jekunu jati, kintu last o hwnkha khe Congress party. Congress party bai Tiprasa dopha mwthangjak hai da? Mwthangjak sinai hai da? Chwng khone khone muhurte muhurte bul khlai tongo, bul khlaijagwi tongo, bul babe sikha rijagwi tongo, chwng uansuknani rwngya. Aboni pore puila bo jati, ulo bo jati, party kwrwi kha. Karon bo party yakarwi rikha. Aboni pore tabuk khai party first phai kho. Obo hai khe tini no kwrwi, khwna no tongo, khwna no kwrwi, soni no tongo. Obo hai khe khlaijagwi tong, thokaijagwi tongo. Tabuk khe borok sao thansa, thansa, bo thansa, Tiprasa thansa, sadi Tiprasani thansa hwnwi. Tiprasani thansa hwnwi clear khai sadi. Manik Sarkar swngkha, Maharaj ni thansa, abo jodi Tiprasani thansa ya, Pahari Bangali thansa hwnkhe chwngbo welcome. Chwngbo gosio, আমরাও তো চাই পাহাড়ি বাঙালি ভাই ভাই সবাই মিলেমিশে একসাথে।